Hai rimchaksoa ripengrang, ia angni gitalgipa video-na. Da·alo na·simangna chinga chingni roramanirangko, biaprangko mesokatgen. Chinga da·alo Rongrua a·simona re·angchenggen, Rongrua a·simona re·angani ja·mano Darok a·briona re·anggen. Darok a·bri joljol chinga re·angenba Chitmang ramaona re·anggen, Chitmang ramako chinga nigen, joljol re·angaigen. Aro chinga Kemdang Cape-koba nina re·anggen. Dakgimin chinga da·o ia Rongara ramako re·enga. Ian na·simang nikenga Rongara rama, sorok gital ian NH. Ripengrang, chinga da·o Rongrua a·sim ramako re·angaha, bade man·jok Rongrua a·sim rama. Niatbo ripengrang, biaprang name an·senga, ua Chitmang. Na·simang nikatgen simdimdim dakako. PMGSY ramako re·angenga chinga da·o. Da·o chinga Darok, ian Darok biapmo, Darok sorok. Chinga iko da·o Darok a·briko re·angenga, chinga na·simang ian nikenga. Tongtong iachin chinga re·anggen. Iade Darok biap. Da·o chinga ina sokaha. Da·si Darokoni re·gipako nikenga na·simang, uagita chinga i·baha. Ripengrang, na·simang ia sorok dilgniko nikenga. Jakasi gita re·gipade, Kemdang songona re·gipa, Kemdang Cape-ona. Indiba na·simang ia sorok ge·sako nikenga tongtong. Iade Chitmang a·briona re·gipa, ian jakrade, ia da·o chinga jakra re·angenga. Iade Chitmang a·briona re·gipa rama. Iako da·o chinga joljol re·ange nigen. Biap an·sengma an·sengja joljol re·ange nienga, na·simangba nikgen. Na·simangna joljol chinga video ka·emingna watatenga. Chinga da·algen joljol re·angenga. Ka·machi mande nok dongaba. Ka·machisa. Sale ka·atenga ne. Nikatjokon. Damna bokakon nikatajoka. Ian mande nokchim. Ia paksa chipakde Balpakram border sa·jokna, nikatgipa paksa chipak. Aro na·simang ua paksa a·briko nikenga, iade virgin forest. Mamingkoba jakkalkugijagipa, bol cheksi wa· cheksikoba den·gijagipa biap. Ua nikatenga na·simang. Uade virgin forest. Chinga ian sorok joljol re·angaigen. Ua na·simang nikatenga Chitmangko. Simdimdim dake nikatgipa. Choni simdimdim dake nikatgipa ua Chitmang. Iade uan Balpakram a·bri dake joljol dakanggipa. Niatode buringrara, indiba song donga. Ua ka·machi song donga. Indiba songko nikatja. Aro ua a·bri totsa dakgipa donga, na·simang nikatenga. Ia a·bri totsa dakgipade kali ro·ongrarana ide. Iade kali ro·ongrara sa·anna. Rong·te dal·a dal·a dongana. Ia na·simang nikatenga paksao. Ianode rong·te dal·a dal·a donga ine agania. Chitmang song ia. Salchape mesokatna anga ia, chel·aenga. Chitmang songona ia nok te·sako nikatenga. Chitmang songna ian. Chitmang songni baganrang ia. Chiring ga·sua iaba. Ua jokon bagipa ia. Ia. Uan Chitmang a·brichim ua. Nikata, nikata, na·song ua, ua, ua. Ia, ia. Ripengrang, iade uan na·simang nikenga Chitmangona doanggipa rama. Chinga Walgnokni doangjaengjok Chitmangchide, indiba chinga ia Chitmang ja·rikona re·baenia. Ianmo. Ianona chinga re·baenia. Ian on·chimang a·brichi doanggipa. Ian a·brichi doanggipa mo. Ia rama ian. Ia kosakchi doanggipa rama ian. Oh, nokni biap ka·saia. An·ching. Nakle. Ka·sua. Ripengrang, na·simang da·si nikaha. Kemdang Kepona re·gipa ramako da·sini mesokataha. Uakode anga da·o na·simangna video ka·bajajok, indiba tong·sa dipat anga na·simangna video ka·baha. Ian Kemdang song ong·a. Da·ode chinga Jakra gita re·anggen Kemdang Kepchinade. Ia Jakra gita chinga re·angenga. Ian rama dilsa sa·an. Gipin rama dongja. Iakon joljol re·angaibo. Chiona soka sokjana na·simang joljol re·angaibo. Joljol re·angenba na·simang jensalo soka, uno na·simang joljol chiringko doangaibo. Na·simangna anga description-o on·atenga, na·simang description-oniko na·simang angni video upload ka·gimin Kemdang Kepko na·simang nikna gita man·gen. Anga na·simangna video upload ka·aha, uko anga na·simangna description link-o on·atgen. Dojajok. Songrang donga. Ei, nokrang. Ia, raman ga·su nei. Raman danger-sa. Nakle down.